кешегі қара күндерде, жұлдызсыз айсыз түндерде, жол таба алмай сенделіп адасып алаш жүргенде, бұл күнгі көп көсемдер сұраймын, сонда қай дедің? Ақыл таппай дағдарып, жанашыр таппай сандалып, барарын қайда біле алмай жүрген бір күнде сан қарып, есепсіз көп шешендер, жөніңді айтшы, қай дедің? Сарыарқа сайран жерлерім, көкорай шалғын көлдерім, бәрін жауға алдырып асқар тау биік белдерім, қысылып қазақ тұрғанда данышпандар, қай дедің? Атадан бала айырылып, қанаты сынып қайрылып, қасірет толып жүрекке тұрған бір кезде қайғырып, толып жатқан қамқорлар елде жоқ едің, қай дедің? Құланда үркіп елдерің, қалдырып мекен жерлерін, жаяу жалпы жалаңаш қатын бала ерлерің, аштықтан қырғын тапқанда сыпыра жомарт, қай дедің? Кедейдің сорын қайнатып, майданға жасын айдатып, тіл жоқ, көз жоқ, басшы жоқ өлімге басын байлатып, жіберерде жанымау жанашыр жақын, қай дедің? Енді бүгін кім жаман? Данышпан емес, кім надан? Қамқор емес, кім жауыз? Жомарт емес, кім сараң? Көсем емес, кім жалтақ? Шешен емес, жоқ адам. Бәрі білгіш, бәрі дер. Жеткіздің Алла тағалам. Міржақып Дулатұлы.